Iyalah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam iyalah. Lah, ini kata si Abdul Wahab. Eh? Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Itu aja masih. Nang masa Qumhi itu. Kata Abdul Wahab Sya'rani nih, satu, dua, tiga, ampat, lima, anam, tujuh. Mulai di bawah ke atas, tujuh baris. Halaman 14. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Kata Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani radhiyallahu anhu. Jadi inilah nang penulis kitab Manaqib Tabaqatul Kubra. Dan sidin inilah nang digalar Abu Hawas atau Abu Nawas. Bermula pengetahuan akan kunhi zat hak Allah Ta'ala, tiada marasa dan mendapat akan dia oleh seseorang jua pun daripada segala makhluknya, karena bahwasanya Allah Ta'ala bukan ia ain yang dihukumkan akal. Ain tu banda. Kira ain, apakah ain tu? Banda. Jadi bukan babanda. Yang dihukumkan akal dan bukan ain banda yang dihukumkan oleh syuhud mata, penyaksian panglihatan. Nya mata tu kan dia melihat. Oleh syuhud mata hati dan mata kepala. Kaya model nang andi kita sifat, yaitu adalah nafsiyah, salabiyah. Kan salabiyah itu sifat tu ada lima sifat. Pertama yaitu adalah qidam, baqa, mughalathah hawadis, qiyam talabin nafsi, wahdaniyah. Tiada maujud pada kharij, tiada maujud pada zihin. Tiada tujuan. Artinya tiada maujud pada kharij, kada kawa dipandang dengan pandangan mata kapala. Siapa kawa melihat qidam Tuhan? Kharij tu ya mata kapala. Wan tarupung ulun apa sih bakal melihat Tuhan? Qidam Tuhan bilang aja kok. Baqa, mughalathah hawadis. Dari bapa bersalahan Tuhan itu, kada kawa dilihat. Ulun mata kapala ni. Syuhud hari itu. Qiyam talabin nafsi dan wahdaniyah. Kemudian pulang tiada jua pulang di situ dipadahakan tadi, tiada maujud pada kharij, tiada maujud pada zihin, pada hati. Dimapa pulang mambayangakannya nitu ti? Ulih akal. Oh, dalam hati ini bapikiran, tahun berapa qidam Tuhan ini? Tahun berapa baqa Tuhan ini, Tuhan? Kawalah dalam hati dihadirakan. Jadi tiada maujud pada kharij, tiada maujud pada zihin. Badu apa lagi? Sifat nafsiyah apa sifat salbiyah tu, tu. Qidam, baqa, mughalathah hawadis, nafsi, wahdaniyah. Sakalinya sifat salabiyah tiada kawa dilihat dengan mata kepala dan kada kawa dibayangakan lawan hati. Karena itu adalah sifat penghabaran. Sifat penghabaran. Habar apa? Habar zat. Sifat penghabaran bagi inya. Dan bila kada percaya lawan habar itu kafir. Contohnya, qidam. Lalu nang bahabar pada qidam tu siapa? Tuhan sendiri dalam Quran. Aku jar Tuhan qidam, huwal awal. Habar kawa lah dilihat. Jadi penghabaran menghabarkan bagi zat. Kemudian aku jar Tuhan baqa. Tuhan bahabar. Di mana Tuhan bahabar baqa tu? Di Quran. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Siapa kada percaya, kafir jua lawan habar Tuhan. Jadi nang menghabarkan itu. Pangalih maknanya tiada mau jadi bersin tu, temannya kada kawa di babang gula kada mau jadi tu. Iya kan orang balik kada kawa di babang gula. Kemudian qiyamuhu ta'ala binafsih, aku jar Tuhan berdiri dengan sendirinya. Mukhalafah lih. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Aku jar Tuhan bersalahan bagi tiap-tiap satu nang baru. Nangapa Tuhan bahabar pada Tuhan tu, yaitu adalah bersifat mukhalafah, karena dalam Quran, laisa kamitslihi syai'un. Pa aku jar Tuhan wahdaniyah. Asa. Siapa nang kawa melihat wahdaniyah Tuhan? Oh, kalinya Tuhan bahabar bagi zat itu. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Lalu asa pada zat, asa pada sifat, asa pada af'al, dan asa pada nama. Nah, itulah maka kada kawa dilihat lawan mata kapala dan kada kawa dibayangakan dengan hati daripada sifat salabiyah nang lima macam itu. Bah, kanapa kada kawa? Oh, karena hanya sifat panghabaran. Habar nang mahabarakan bagi zat. Ujar Tuhan, wujud artinya ada. Nah, adanya Tuhan tu tuh qidam, baqa, indal hawadis, wahdaniyah. Itu Tuhan sendiri nang bahabar, mahabarakan bagi zatnya tadi. Lalu dingarani salabiyah. Jadi tiada maujud pada kari itu. Mbah, dimapa judul di bawahnya? Oh, kalinya sifat panghabaran, nang mahabarakan bagi zat. Kada percaya lawan habar zat Tuhan tu kafir jua. Kan nda anu sadikit tadi. Ya, kada kawa di ain suhud ya kan, kada bisa sasagalun. Sama mudilnya jua pulang. Di jalan ulama di Akhyar itu dulu. Diulang supaya paham. Maghrib ajan. Kaya nang di TV ini tuh. Urang hanyar aja udah maghrib. Kalinya pas pembacaan. Kanapa kita ni mauraiakan tentang masalah mukjizat? Jadi mukjizat itu kan salah satu daripada nang menyalahi adat tu anam perkara. Tapi dalam Aqaidul Iman itu, anam perkara tu apa? Nang dibuat oleh sidin nih, Abdurrahman Siddiq. Apabila sesuatu perkara diberikan di Tuhan nang kada kawa ditiru ulih manusia biasa, hanya dari Allah Ta'ala, Rasulnya, ngarannya mukjizat. Tapi apabila inya manakala kepada orang nang saleh-saleh atau aulianya, maka dingarani karamat. Dua ada kok. Oh, di dunia pada ketika masa hidup hidin kada ada karamat. Tapi hudah mati maka timbul bercahaya, bau arum. Kenapa pulang bamungkuan ya kan? Itu ngarannya maunah. Jadi bila hudah mati bahasanya maunah. Urang kampung tetap ai menyambat bakaramat. Cari haja hukum tu di mana haja nang ngaran karamat tu waktu hidup. Urang ari hujan, inya kada kahujanan, urang tu karamat ngarannya. Wah, bujur waktu di dunia kada ada diberi oleh Tuhan masa hidup kehidupan hidin tu. Iyalah kau tu kan tu. Nah, karamat ni kada ada diberi sumat. Tapi lantaran ilmu hidin tu banar, kalinya hudah mati maka bamaunah. Nah, apa maunah itu tadi? Bau harum, bau wangi tiap malam Jumat, malam Senin misalnya. Cahaya apa keluar balaluan menandakan amalan hidin tu benar. Atau di antaranya 15 tahun dia udah ditanam, dipatak. Pas urang handak talapis, oh, kalinya masih utuh awak. Nah, tu maunah jan karamat tu. Ada kok rajin nang kada hancur tu hitungan itu. Banyak. Tapi ini masih aja berhasil. Berapa udah? Tiga udah, empat kan? Tiga. Tiga. Kemudian apabila manakala yaitu adalah jatuh kepada urang nang non muslim, parang kah kawa tarabang, atau daun halalang kah parang main tu, maka itu ngarannya istidraj. Bukan jadi itulah, lain apa ngarannya, sihir. Itu sihir lo. Itu sihir, nang kawa parang tarabang, kemudian pulang misalnya daun halalang, ya tadi, ya bahasa kitanya parang maya lah, atau santet. Nah, itu jatuh dalam Quran ngarannya sihir. Jadi nang polong kah, nang parang maya kah, nang santit kah, pulasit kah, tu bahasa Arabnya, bahasa Quran tetap sihir. Nah, lalu Tuhan kan mencela di situ dalam Quran, "La yuflihus sahir," tidak akan pernah beruntung jar Tuhan tukang sihir. Inya bauntung tu sugih pan mun sihir tu. Susah jadi. Berapa udah? Empat. Nang kalima, urangnya tu fasik, penyambahyang kada, pemuasa kada. Tapi biar nang apa, sugih pada di kita. Maka ngarannya istidraj, lanjuran. Baingun tuyul kan, apakah balaluan semua itu. Ya, kan puasa kada, taat kada, apa kada, Islam pang hitungannya. Tapi nang indah hebat pada tu, oh, sekalinya istidraj. Lanjuran. Nang apa ujar Tuhan dalam Quran? "Wa nastadrijuhum min haitsu la ya'lamun." Kami lanjurakan dengan sekira-kira inya kada mengetahui pada itu lanjuran. Anak nang minta duit 5.000, beri 100. Belanjaakannya pokoknya itu jangan imbahnya jangan. Imbahnya kayak itu lanjuran. Berapa dah? Lima lah. Maka anam ja tadi ari. Sekalinya yaitu adalah sebelum Rasulullah lahir, nabi-nabi lain tu ada ganjil. Pas lahir, balum laku hidup nang anu tu nih. Seperti api nang disembah Majusi itu mati 1.000 tahun kan di Persia, berhala tersebut, itu ngarannya irhasan linubuwatihi wa irghaman lil. Jadi irhas, khususiat pada Rasul Tuhan. Enam lah. Jadi Abdurrahman Siddiq mencatat di kitab hidin Aqaidul Iman ada anam nang menyalahi adat. Itu kan menyalahi adat. Lalu menambah ulama satu buting. Napa sakalinya? Sulap. Sulap. Kada ada pang di Quran di mana-mana tu dicoba kita sulap. Akhirnya tu bim salah bim aja pang kan. Dan sulap itu kecepatan tangan aja pang. Dusta aja pang. Nah, Bahkan kita rajin hakun kada sakulah, biar napa nang inya nang hari pasar, orang malihat inya mulai hintalu ha. Burung tu nah di dalam kutak. Ayo dia kan papayaran aku usah pasaran tu, hakun kada sakulah lagi, orang malihat dia tu. Apa kalah lambat duitnya ampihnya. Udahnya nang nah, balipat-lipat ditatak lagi, kada pagat han pulang nanti. Ziarah apa aja semua. Ada nah, aneh itu nah, disambat sate, sate datang. Tapi bila dimakan bayari kena di situ aja. Berarti manusia lagi. Kenapa ada di pasar pang? Nah, jadi sulap itu belajar. Dan mau kada belajar itu hanya sesuatu. Kada balampah, kada itu belajar. Nang digayat lah orang ini bisa panggal, ya itu kada apa-apa, patih itu kada kada. Jadi itu artinya ya kan lagi dahulu tadi pada akhir guru. Nak lagi manakan kacapatan tangan tu kenapa? Nah, digiling-giling kapas. Kadutnya hirang. Kena hintalu lah. Hintalu. Penyihirnya, penyulapnya itu mau kada baju kada lengan panjang. Dan kada kawa hingga dua bigi aja hintalu tu jua. Kenapa? Kalinya di bawah katiak baandak. Gugurnya ke dalam tu, keluar. Hintalu kebenaran mah dipacah dulu zaman tu. Makanya lengan panjang ini mau kada lengan pendek banyak kelihatan jangan zaman tu. Gugur ke tanah. Adanya masuk udah situ nah, tangannya nah. Lihat deh tadi itu kalau nggak menggunakan diri itu. Dibalik-balik nah sarung. Iya, udah ada gitu tadi. Kosong kali. Diunjuk lu di urang dulu nah, ya jua anu, komentar beda menganganakan tu. Iya, nganakan dia. Menganganakan ketiak ya. Menang Muis nih ya, Muis ya uli. Iya, Muis. Latihan nang kisah bebunuhan itu hono terus dalam karung. Berarti itu latihan sulap tu hitungannya. Di Birayang baru orang Padang. Padang nyiur. Orang libar. Kecepatan tangan benar ya. Nah, jadi itu nang menyalahi pada adat, liati anu keandakannya ini bila urang ini penyembahyang kada, pemuasa kada, ya lo tadi ali jadi badakan karamat kayak ini kada kakuran bakaramat tujuh karamat. Nah, cuma dalam artian urang dapat karamat tu belum tentu wali. Tapi urang wali maka dapat karamat. Di mana kisahnya? Urang artinya yaitu adalah ada karamat, belum tentu wali. Tapi urang wali maka diberikan karamat. Kadang-kadang dong bersepeda, taranjah batu, keluar banyu, karamat aku tuli. Urangnya kada penyembahyang, kada jumadin, kada sembahyang, kada semantu. Jadi karamat ini tadi itu termasuk kawa dilampahkan. Nah, maka ulih itulah kasab itu terbagi kepada dua. Pertama kasab hisi, yang kedua kasab maknawi. Adapun kasab hisi, nah itu kawa nang diusahai, dilampahkan, diberikan di guru belaluan ini, ini belaluan tu hisi. Jadi dia guru Sekumpul tu kan, misalnya semalam tu handak diberikan kasab 40 hari minum banyu dingin, 40 hari pisang haja makan. Lalu nang dibaca sehari tiga 400 kali, ya alimul ghaibi wa syahadah. Kasab tu pacang. Tu kasabnya kasab hisi, lain maknawi. Amun maknawi itu nugraha dari Allah Ta'ala. Ya alimul ghaibi wasyahadah. 400 kali juga. Jadi dua macam aja banyu. Yang sama. Iya. Ka warung, ka warung kopi pulang. Kenapa maka dilarang ke warung atau kalau barangnya di situ nang kada halal? Nah, kan kada barasih caramin ni belum ya kada halal. Yang meliputi itu bahasa kita lah. Iya. Banyu-banyu seorang lagi. Belum masuk banyu. Pisang itu. Hah? Pisang tu jarang mencuntan jua dulu. Bukan warik kan. Jadi memakan nang halal 40 hari itu nang halal tu. Macam itu maka kasaf lah. Itu ngarannya kasaf hissi. Karena dengan melalui lampahan amalan. Pisang jangan banyu kalau. Yang lain. Apanya? Nasi lah. Apa itu nasi kalau udah datang ya kada halal. Orang suruh bawa kan? Eh? Orang bawa pasti suruhan. Kada jadi masalah mun seorang aja. Iya. Kada nukar toh. Pabrik sorangan. Kada apa-apa tu. Nyata halalnya tu itu nang dimaksud itu. Kada kita kalai lain tu kalau kok kada halal banar ya. Kena ke warung pasti jangan berarti. 400 kali ya alimul ghaibi wasyahadah. Jadi tukang tambah. Makanya dengan diusahai tinggalnya dari guru ke guru, guru ke guru, guru ke guru justru langsung mana. Berarti bukan orang tukang tambah itu ya kayak gitu. Iya, itu ada lampahannya tadi, ada lampahannya tadi. Ini berarti kalau 40 hari itu Nabi Musa aja manajat 40. Jadi kan 40, 40 terus kan cuma itu. Yang 40 hari dibaca 300 sehari, 300. 300 sehari. 300 sehari ya, 50 sehari itu. Cuma 40 hari lampahnya. Demikian jua aja guru bulakan kita biar handak taguh. Jadi bila kita handak taguh, nang kada karasaan, 40 hari maamalakan makan nasi itu kan. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Wa anzalnal hadida fihi ba'sun syadid. Kena bahkan coba pulang bismillah fa anzalna itu wa anzalna fihi ba'sun tiga kali ini hanyar makan biasa. Amalakan biasa tiap handak makan tu tiga suap tu baca itu 40 hari. Taguh kada karasaan di guru. Hadid tu maninya besi. Suah dangar lawan guru lagi. Nah, coba guru-guru aja, guru gula itu. Ada mau itu yang melakukan. Zaman dulu almarhum Abah suah lah, nyuruh ke situ. Ya, handak tulak, ya, kena kan datangi guru gula tu bertuan ja. Ada nih beri hidin pasti ja. Belum kada pun. Naik, naik. Almarhum Abah nyuruh tu datang hidin berduaan tu. Nah, jadi itu wa anzalnal hadida fihi ba'sun syadid. Kan ada surah Hadid tu. Nah, Hadid itu maknanya besi. Tapi Nah, jadi dan itu tiga suap aja nah babacaan itu. Udah nang saban suap satu piring kan oh yang sama aja. Ini juga warung kali. Atau roti pamakan mamakan kenapa ya roti tiga suap tadi itu itu aja itu. Pembacaan nih. Pembacaan itu. Tiap kali makan roti ke sana aja. Hah? Tiap kali makan. Tiap kali makan. Roti kan dimakan. Tiga kali. Nah, kan mun kita pamakan, maunya pamakan roti kan misalnya. Mun roti biasa kan makanan pokok, makanan pokok, makanan pokok. Kayak roti itu orang kan juga pamakan. Iya. Iya, sago, sago. Pokoknya tiga suap dahulu nang babacaan itu. Nah, lainnya kada babacaan aja gitu tuh. Kada dua piring ka peribahasanya apa. Nah, itu, itu. Karena ayatnya dapat ya. Surah terakhirnya. Surah Hadid. Ayat terakhir kah? Tahu, tahu apa? Wa anzalnal hadida fihi ba'sun syadid. Jadi dalam surah Al-Hadid itu hitungannya ayat berapa tadi kan? Bukan orang Arab itu. Dia tidak suruh kok. Orang mengapa di kapal orang tu? Hah? Kada disuapan aja. Kada bisa bakal apa lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Dan bacanya pindik aja banget itu jua. Jadi indah mau di indah bapak di pandir kada ya tadi. Ah, anggap lah mau bertanah tapi apa lah. Surah Al-Hadid ngarannya, Hadid. Ayatnya kada itu, itu jadi di 40 hari aja. Nah, itu aja sidin nang kada karasaan dan kada katahuan. Surah Al-Hadid. Hadid, hadid itu maknanya besi. Makanya jua pulang Abdullah Al-Haddad. Haddad itu besi kan, karena abah sidin pandai besi di Hadramaut tu. Al-Haddad, Al-Haddad ini bikin aja lah. Al-Haddad tu hadid itu ya besi. Akhirnya lengkap di Quran tu. Lawanan tu lengkap semua hitungannya ada tu. Anak kada jadi hantu di tu tahunya. Menang raka-raka hirang pun untuk beriaban itu punya kicau benar. Makanya asa bariaban tu datang di Kalua tu. Datu paling tua lima kita di Banjar tu, kerajaan bahari tu kan Kalua. Nah, ada datu nang balima tu nang maingun buaya, ada nang maingun naga, macam-macam semua. Makanya ada lagi naga. Dia kepala tar ke mana semua tu dia tu buaya ada jua. Jadi anu, Haji Batu, lain Haji Batu kan ngaran sidin di Galar. Sidin ni baingun malihara anu, kambing. Udah banyak kambing tu. Bila subuh, hilang saikung tinggal batisnya. Banyak hudah sampai nang bapuluh ikung saban malam. Diintai kada dapat. Sakalinya naik Haji Batu ni ka atas tarap, anak tarapnya, bawa tumbak. Pas surung sanja sakalinya habang hantu ni. Nitu nang mamakan ka kambing ti. Badai ja sidin anu tarus. Habis tarus. Dihuhut nah banganga, dang tumbak balaluan lapas tu. Kana anu muntung, ya hilang. Tinggal bulu tu, ya bulu bariaban tu. Kada suah batamuan jua. Tinggal bulu. Sudah suah lah melihat hantu bariabannya. Kalau bulunya kalau kita melihat tu. Suah jua, suah jua. Indah kuning, indah habang tu bang, kaya bulu kambing tu. Ya, itu sejarah yang benar-benar. Ya, benar maninggali bulu. Ya, ya, maninggali bulu di bulu. Iya. Terus orang kita tumbak wara tuh ya. Itu asal tu belum. Jadi kada ada lagi hantunya, cuma tinggal bulunya aja. Jadi dia memakan bulu aja, ya taguh belum semua. Ya kadang-kadang lawan pisang, apa pisang amas, pisang apa dimakan. Makanya biar tamakan itu belum bulu hilang, belum tuh ya tuh. Ya. Bang waktu mauntalnya jurang baik kan banyak untalan bang itu. Pandangnya. Ini buat raka-raka hirang tuh ya, jadi itu. Nah, itu ada sejarahnya memang, maka kayak itu dia pulang. Nah, cuma andai kita di sini tadi karena bahwasanya yaitu adalah kada kawa suhud lawan mata hati dan mata kapala, tatapi adalah ia di balik yang demikian itu, maka bukan ia ain banda yang dikanal, dan bukan ia ain yang dijahilkan kada tahu, dan barang yaitu siapa mengetahui akan yang demikian itu, wajib atasnya bahwa menyembah akan zat yang suci, lawi gaib, yaitulah ain yang dimusyahadahkan, dan yaitulah ibadah yang sempurna. Ngarannya bisa syuhudul kasrah fil wahdah, bisa ngarannya syuhudul wahdah fil kasrah. Itu mengasakannya pada zat, dan mengasakan pada sifat, dan mengasakan pada af'al. Kaya apa nang ngaran syuhudul kasrah fil wahdah itu? Itu nang dibaca-baca oleh urang ahli hakikat. Dan kada ada di hukum fikih nitu, di kitab-kitab nitu. Nah, lalu guru dalam Pagar mencontohakan situ. Syuhudul kasrah fil wahdah itu manaik rambutan dua karung bama buat di sepeda motor. Ditakuni urang, rambutan di mana? Oh, sekalinya di hutan. Parak punduk. Berapa puhun? Sapuhun. Sapuhun aja. Nah, lalu nang sapuhun itu tuh ditanam pas sabiji aja. Jadi nang berapa ribu nang biginya nang dua kadut nitu tuh, sabuting sabigi aja tuh asal. Jatnya nang. Jadi mamandang nang banyak, ingat kepada nang satu. Alah, kada kalau rambutan tu tiga bigi sapohon tu. Cuma bila hudah manakala babuah atau tinggi, cari ya ada kada laginya. Biginya tu ada kada lagi. Lalu pohon-pohon jua, biji-biji jua, bukan bersatu, bukan bercerai. Kada mau pohon tu bedakan biji, ya tu kada mau biji bedakan pohon jua pulang semantu. Bukan bersatu, bukan bercerai. Zat-zat jua, sifat-sifat jua. Cuma datangnya sifat dari zat tu. Mutik nyiur dua tundun, tiga tundun, sekian bigi, ya tu lih. Sapohon aja tu. Sapohon tu pulang pariksa sabigi aja tumbung yang dipasang. Nah, jadi mamandang nang banyak, ingat kepada nang satu. Itu syuhudul kasrah fil wahdah. Kalau dikiasakan contoh kepada manusia, oh, kalinya kita ka lapangan di warna Barabai itu hibak panuh. Ada baju habang, ada baju putih, ada nang tinggi, ada nang randah, ada nang lamak, ada nang kurus. Bisa apa tuh, ada urang Haruyan, urang Muirayang, mana semana ada tuh. Satu aja asal tuh Adam. Tapi Adam yang semua tuh. Nah, bila kawa marumusakan nang kaya gitu tuh jikir sir tuh. Kada perlu pakai tasbih. Kada perlu nang pacang duduk di apa sepan. Segunung amal jahir kalah dengan satu macam amal batin. Cuma bukan di kata ada dia betul. Di dalam kontak dia suhud. Urang di higa aja kada tahu. Kada mau satu tu Adam tu sama tu jangan tu. Udah di dalam tu jadi keluarkan lagi. Masuk ke kotaknya tu. Itu kotak. Jawab mengeluar. Jawab mengeluar. Jadi kada dihitung lawan tangan, lawan apa semua hitungannya nanti. Nah, itu makamnya tadi syuhudul kasrah fil wahdah. Siapa aja baca syuhudul kasrah juga baca contohnya, makamnya. Jadi malam minggu tu di Martapura tu kan ada empat provinsi kan dan 13 kabupaten kota nah hadir. Satu kabupaten tiga urang aja kan nah hadir. Musyawarah Mubis Darussalam tu kan nang keempat. Imbah itu tanya jawabnya terakhir itu. Jadi ujar Doktor Fauzan Salih itu kan doktor nang bagian vital anu tuh. Iya. Iya. Ai, itu kaya apa ada putri, ini ada bibinian sekelompok kan. Jadi dari ingatnya dari bini-bini ya. Iya, sekelompok. Kaya apa ada perlu ditanyakan. Suhulnya menjawab gini. Wujuduhunna kal adam. Wah, pintar juga bini. Wujuduhunna kal adam. Adanya kami sama kada ada aja. Karena kada dipeduliakan deh. Wujuduhunna kal adam. Adanya. Jok pintar nah bini-bini itu tuh, udah mati ulun tuh. Ai, mandarau ai tahu kan berarti, paham berarti bang bubuhan. Jaku al-ghaibu kal musyahadah, bang jawab ulun tuh. Nang kada ada sama ada jua ya ulun tuh. Jadi kalau wujuduhunna kal adam, kada ulun tuh pacang tahali tuh. Mengusungakan diri kalau, tapi kalau anu kan wujuduhunna kal adam, lalu suhud apa, nang tadi al-ghaibu kal musyahadah, nang kada ada sama ulun ada. Al-ghaibu bermula nang kada ada dilihat kal musyahadah sama ulun ada. Nah, kaya apa maadaakan nang kada ada tuh jadi ada tuh ulun. Walaupun kada hadir cuma ada. Apa tuh jar buhan kawan ikam tuh nang kada ada tuh kada ada, cuma ada jua nih. Nah, cuma isinya tuh modelnya menjawab tuh pandir ke dalam binian tuh jaku kalau kamu sih tuh. Pandir ke dalam. Nah, jadi itu namanya suhudul kasrah bi wahdah. Ada lagi nang kedua Abdurrahman Sidik niki. Nah, apa pulang nang kedua nang makamnya tuh? Oh, sakalinya suhudul wahdah bil kasrah, babalik. Babalik. Tadi nang banyak dikambaliakan kepada satu. Ada nih ya, nang satu maka kawa ke nang banyak. Tangalih lagi mamahamnya duduk. Suhudul kasrah bil wahdah. Nang kadua, suhudul wahdah bil kasrah. Itu harus badaintu kawan pariksa tadi. Ini baru kita kita situ kawan itu. Contohnya semua ini bayangan tuh udah ada semua di situ. Nah, jadi yaitulah ibadah yang sempurna, ibadah pacaman. Cuma nih ingat tadi, ngarannya aja amal batin. Setinggi-tingginya jar Imam Syafi'i urang nang musyahadah, maka tatap menghormati lawan ampun syariat Nabi Muhammad. Jangan kada dijalankan sambahyang syariat. Ini udah dilajari sambahyang tarikat, dilajari sambahyang marifat, belum kada sambahyang lagi ya syariat. Itu kada baadab di sini. Harus baadab lawan ampunnya syariat. Karena kaina sambahyang itu kan terbagi kepada apa? Sambahyang syariat, sambahyang tarikat, dan sambahyang marifat. Nah, kaya apa caranya di situ belum semua. Ada gin perlu sambahyang dibawa sekolah ini, iya, nah, basasatan dulu. Ditanya dulu sambahyang apa aja nang terjadi itu. Nah, lalu kada kawa gaduh-gaduh kuah soto tu belum. Iya. Ayo kacang. Kenapa? Karena nang sambahyang syariat dibawa kepada hakikat luput, urang dia syariat, syariat jua, hakikat, hakikat jua. Contoh perbedaan, kalau sambahyang syariat kita wajib menghadap kiblat. Dalil Qurannya mana? Fa ainama, apa itu adalah, fa ainama tuwallu fasamma, lain itu sambahyang hakikat. Nah, jadi itu fawalli wajhaka syatral masjidil haram, Quran namanya. Ini mantangan tahu sampai hakikat, bu, sampai hakikat lu ke timur tuh, nggak luput tuh, belaluan tuh. Nang dibahas urang sembahyang syariat harus sesuaiakan syariatnya. Bila handak sembahyang itu adalah jua pulang makrifat, sesuaiakan syaratnya. Nah, di situ wajib menghadap kiblat, adapun sembahyang hakikat kada perlu berkiblat. Kenapa? Karena dalam ayat Quran, "Ainama tuwallu wujuhakum fasamma wajhullah." Di mana jua kamu hadapakan akan diri kamu, situ ada zat Allah Ta'ala. Itu kiblatnya orang makrifat. Bukan dibawa ke sembahyang syariat, kira salah. Nah lah, ya kada beadab tadi, kada tahu ti. Caramin sapida motor dipasang, kalau caramin sapida belaluan. Paling di bawah orang menyambat wangal ngarannya. Tahu lah bahasa Bali wangal? Wangal tu abah pacar. Wangal banget tuh, jahil itu. Bangat pada pacar. Bangat pada pacar wangal. Nah, cuma sah dan sadang ya waduh. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin, nas'alukal futuh wal muluk wal sihhata fid dini wal ruh bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sa'alnaka ya rabbana sihatal qalbi wal jasad wa afiyatal abdan fil ahli wal walad wa tulai kamal istiqamah wa hifzan minal hammi wal kibri wal riya wal ujub wal hasad wa rizqan batinan wasi'an ghaira qasirin yakunu aunan ala manhaji rasad. Wa husnal zaman bijahi nabikal Mustafa khairil wara wa man sama wa man haja wa man sajad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu.